Maðurinn sem grunaður er um að hafa orðið hálfbróður sínum að bana í Noregi var úrskurðaður í 4 vikna gæsluvarðhald nú undir kvöld. Hann á að baki fjölda ofbeldisbrota hér á landi. Persónuvernd hafnaði í dag ósk lögmanns 4 þingmanna Miðflokksins frekari gagnaöflun í Klausturmálinu. Persónuvernd segist ekki mega afla upplýsinga frá fjármála- og símafyrirtækjum vegna kvörtunar þingmannanna. 1200 flugferðum hefur verið aflýst í dag og í gær vegna verkfalls flugmanna SAS flugfélagsins. Samningaviðræður ganga illa. Nýjasta ofurhetjumyndin frá Marvel sló aðsóknarmet um allan heim um helgina. Áhorfendur greiddu samtals 147 milljarða íslenskra króna í aðgangseyri. Mjaldur sást undan ströndum Noregs um helgina með belti sig miðjan. Norskir sjávarlíffræðingar segja hann líklega þjálfaðan af rússneska hernum. Rússar kannast ekki við að hafa njósna mjaldra á sínum snærum. Gott kvöld. Mennirnir tveir sem voru handteknir vegna morsi í norður Noregi helgina voru leiddir fyrir dómara nú undir kvöld. Maðurinn sem grunaður að hafa skotið hálfbróður sinn til bana á að baki langan sakaferil grófra og ítrekkaðra ofbeldisbrota. Hann var úrskurðaður í 4 vikna gæsluvarðhald og segist una úrskurðinum. Mennirnir voru handteknir laust fyrir hádegi á laugardag. Snemma um morguninn hafði borist tilkynning vegna byssukvells við hús í bænum Mehamn og þegar lögregla kom á staðinn lá maður alvarlega særður eftir byssuskot. Maðurinn Gísli Þór Þórarinsson, fertugur sjómaður, lést þar af sárum sínum. Lögreglu barst ábending um 2 menn í Gamvík, þorpi í nágrenninu, stuttu seinna og voru þeir handteknir þar. Sá sem grunaðir eru að hafa skotið Gísla Þór er hálfbróðir hans Gunnar Jóhann Gunnarsson, Íslendingur á fertugsaldri sem býr líka í Mehamn. Hinn maðurinn sem var handtekinn er grunaður aðild að málinu. Gunnar Jóhann á að baki langan sakaferil á Íslandi. Hann hefur meðal annars hlotið dóma fyrir nauðgun, stórfelldar líkamsárásir, handdrukkun, fjárkúun, frelsissviftingu, þjófnað, fíknefnaakstur og vopnalagabrot. Miðjan apríl var honum gert að sæta nálgunarbanni gagnvart hálfbróður sínum vegna hótana í hans garð. Norskir fjölmiðlar hafa sýnt málinu mikinn áhuga og slá margir því upp að Gunnar Jóhann skrifaði færslu á Facebook skömmu áður en hann var handtekinn þar sem hann virðist játa að hafa skotið hálfbróður sinn. Norska lögreglan sagði við fréttastofu í dag að Gunnar hafi enn ekki verið yfirheyrður en það verði gert síðar í vikunni. Rannsókn á vettvangi er enn í fullum gangi í samstarfi nokkurra lögregluembætta. Verið að taka skýrslur af nágrönnum Gísla og skoða alla fleti. Mennirnir þrír, allir Íslendingar, bjuggu í Mehamn sem lítið sjávarþorp í norður Noregi. Síðan Gunnar og hinn maðurinn voru handteknir í Gamvík hafa þeir verið vistaðir í fangelsi í Vatnsö sem í nágranna sveitarfélagi og voru þeir leiddir þar fyrir dómara nú undir kvöld. Niðurstaðan af dómþinginu Sunna stendur réttarhaldið ennþá yfir? Já, það stendur ennþá yfir og núna verið að ákveða hvort að hinn maðurinn sem að var handtekinn hvernig eða hvort að hann muni sæta gæsluvarðhaldi en Gunnar Jóhann var úrskurðaður í 4 vikna gæsluvarðhald og lögreglan var búin að gefa það út að hún ætlaði að fara fram á það og hann segist una úrskurðinum. Staðamiðillinn í Finnmark er með blaðamann þarna inni í dómsalnum og hann lýsti þessu núna rétt fyrir fréttir að Gunnar væri þarna inni með túlk og greinilega í geðshæringu. En þú nefndir hinn Íslendingin, engin niðurstaða komin með hann? Nei, ekki ennþá. Þeir voru þarna 2 handteknir, Gunnar og annar, sem er vinur þessara bræðra og það liggur ekki alveg fyrir hvað hann er grunaður. Hann er grunaður einhvers konar aðild að málinu. Það hefur ekki verið alveg skýrt hverjar þær sakagiftir eru, en lögmaður hans sem við ræddum við fyrir í dag, hann fullyrðir að hann haldi fram sakleysi sínu og það liggi ekki fyrir neinar sannanir það sem sýna fram á hans aðild að málinu í raun. Nú 2 tíma munur klukkan og rúmlega 9 að kvöldi í Noregi, þetta er heldur óvenjulegur tími fyrir dómþing, hlýtur að vera. Já, þetta er mjög óvenjulegur tími, það gerist yfirleitt aldrei svona seint en það eru 2 ástæður fyrir því, annars vegar sú að gæsluvarðhald eða í raunni þá má ekki halda fólki lengur í fangelsi eftir að það er handtekið í lengur en í 3 sólarhringa, 72 tíma og sá frestur rennur út í fyrramálið.
Það átti að halda þetta dómþing í dag en túlkurinn honum seinkaði vegna verkfalls flugmanna SAS. Þetta mál hefur vakið sérmaður mikla athygli í norskum fjölmiðlum. Já, þetta náttúrulega mikill harmleikur, ég held að sé alveg óhætt að segja það. Mehamn mjög lítill bær, þetta 800 manna samfélag, búa fullt af Íslendingum þarna, held 30 Íslendingar. Þannig að það allir mjög nánir, allir þekkja hvern annan og allir vinna þarna vel og náið saman. Og bæði íslenskir og norskir fjölmiðlar eru í dag búin að birta viðtöl við bæði bæjarbúa og aðstandendur bræðranna sem að bara þetta náttúrulega bara opbáslega erfitt og þess vegna vekur þetta líka athygli út af þessu litla og smáa samfélagi en svo náttúrulega eru morð ekki algeng í Noregi. Sunna, takk fyrir komuna í beina útsendingu. Persónuvernd hafnaði í dag kröfu lögmanns fjögurra þingmanna aukna gagnaöflun vegna Klausturmálsins. Lögmaðurinn kvartaði til Persónuverndar í desember vegna leynilegrar hljóðupptöku Báru Halldórsdóttur á samræðum 6 þingmanna á Klausturbar. Fyrir mánuði fór lögmaður þingmannana fjögurra fram á að fá meira myndefni úr öryggismyndavélum yfirliti við greiðslu til Báru ásamt yfirliti yfir símtöl og smáskilaboð. Í niðurstöðu stjórnar persónuverndar kemur fram að stofnunin telji sig ekki hafa heimild til þess að afla gagna frá fjármálafyrirtækjum og símafyrirtækjum vegna meðferðar kvörtunarmáls sem varði ekki þingmannmennina heldur Báru Halldórsdóttur. Kristín Sigurðardóttir fréttamaður með lögmanni Báru. Kristín. Já, það liggur beinast við að fá svona fyrstu viðbrögð lögmannsins við þessu, af því þessi niðurstaða kom nú bara síðdegis. Já, hvað finnst þér þessa niðurstöðu? Já, það eru nú bara ánægilegt að þessi hluti málsins sé frá. Öllum kröfunum var þarna hafnað og þetta mál náttúrulega búið að vera í gangi frá því í desember og bara fínn áfangi. Hvað svona finnst þér svona áhugaverðast í þessari niðurstöðu? Já, það náttúrulega bæði að þessum kröfum bankaupplýsingar og símaupplýsingar hafa verið hafnað sem var kannski nokkuð viðbúið en líka að kröfum frekari myndbandsupptökum sé hafnað vegna þess að málið sé bara nógu upplýst til þess að hægt sé að taka annarkort ákvörðunum frávísun eða þá efnislega meðferð málsins. Nú hefur Persónuvernd sagt í dag að það sú niðurstaða muni líklega liggja fyrir miðjan maí mánu hvort að málinu verði vísað frá eða ekki. Getur þú eitthvað svona, heldur þú að þessi niðurstaða í dag að gefa einhverja vísbendingu hver niðurstaðan verði þá miðja maí? Sko, í raun ekki, en þó má segja að persónuvernd tekur undir með skjólstæðing mínum frásögn hennar, segir bara að það liggur fyrir að hún var þarna og með snjallsíma að taka upp og var þarna nógu lengi til þess að upptökuna stemmi. Og hún náttúrulega búin að segja frá því nýlega hún orðin frekar þreytt á þessu máli og veik og vill bara gjarnan að það klári sem fyrst, þannig að ég vona bara að það fari þannig. Þannig að persónuvernd tekur ekki undir málatilbúnað lögmannanna fjögurra að þarna sé einhver skipulega verknaður og samverkamenn? Nei, hún gerir það ekki á svo stöddu. Þannig að það verður eftir svona 2 til 3 vikur sem kemur í ljós hvort að persónuvernd vísa málinu frá eða hvort að verður tekið til efnislegar meðferðar. En við látum þessu loki hérna á Vesturbænum. Já, takk fyrir það, Kristín. Góður gangur virðist vera á samningafundi iðnaðarmanna á samtaka atvinnulífsins hjá ríkissáttasemjara. Fundur hófst klukkan 10 í morgun og stendur enn í framhaldi af fundi iðnaðarmanna með baklandi sínu í gær lögðu þeir fram nokkur áhersluatriði á fundinum í morgun. Nú verið að vinna í texta en það þykir góðs viti þegar að kjarasamningar eru annars vegar. Fundur verður áfram í kvöld en líklega þótti nú fyrir fréttir að fundir yrðu frekar aftur á morgun en fram á nótt. Hátt í 700 flugferðum var aflýst í Danmörku, Noregi og Svíþjóð í dag vegna verkfallsflugmanna flugfélagsins SAS. Á 700 flugferðir falla sömuleiðis niður á morgun. Flugmenn félagsins eru 1400 og þeir krefjast meðal annars breytinga og vinnufyrirkomulagi og vöktum. Verðmæti SAS hefur rýrnaðum hátt í 9 milljarða íslenskra króna frá því verkfallið hófst á föstudag. Samningaviðræðum miðar ekki vel. Det är ingen kontakt mellan parterna, men vi står till förfogande för förhandling. Men det kräver att SAS börjar förhandla på riktigt. Det kräver att SAS ledning tar sitt ansvar och sätter sig vid förhandlingsbordet istället för att skicka fram svensk näringsliv som fortsätter att störa.
Við ætlum að heyra aftur viðtalið SAS því að það misfórst eitthvað hjá okkur. Det är ingen kontakt mellan parterna, men vi står till förfogande för förhandling. Men det kräver att SAS börjar förhandla på riktigt. Det kräver att SAS ledning tar sitt ansvar och sätter sig vid förhandlingsbordet istället för att skicka fram Svenskt Näringsliv som fortsätter att störa processen. Jag tror det är viktigt att poängtera att vi faktiskt har gjort rätt mycket för att pröva att landa en lösning med våra pilotföreningar. Vi har lagt flera attraktiva tillbud på bordet som är blivit blankt avvist. Och det är viktigt att vi alltså lander en förnuftig och ansvarlig avtale med våra pilotföreningar. Fullständigt som vi har gjort med alla andra i SAS. Vi vill gärna ha stoppat den här strejken. Forsætisráðherra segir að túlkun dóms mannréttindadómstóls Evrópu vegna landsréttar sé deilum háð og því mikilvægt að láta á það reyna hvort efri deild dómstólsins taki málið fyrir. Formaður Viðreisnar segir að beðið sé eftir því að Sjálfstæðisflokkurinn leysi innanflokks átökum hver verði næsti dómsmálaráðherra. Fyrsti þingfundur Alþingis í dag að loknum páskahléi hófst eins og jafnan á mánudögum á óundirbúnum fyrirspurnum til ráðherra. Eftir að formaður Miðflokksins hafði spurt forsætisráðherra hvað lægi á að innleiða þriðja orkupakkann, var röðin komin að formanni Viðreisnar sem spurði forsætisráðherra hvaða tímarammi væri til staðar til að bregðast við dómi mannréttindadómstóls Evrópu varðandi skipan í Landsrétt, en Sigríður á Andersen vék sem ráðherra þegar dómur féll. Menn bjuggust ekki við þessari niðurstöðu. Þess vegna vil ég spyrja hæstvirtan ráðherra því hvort að það hafi ekki verið, hvort að þetta mál sé ekki forgangi hjá ríkisstjórninni að klára, koma skikka á því það hvernig við högum skipanni í Landsrétt. Forsætisráðherra segir ákvörðun ríkisstjórnarinnar liggja fyrir að vísa málinu til efri deildar mannréttindadómstólsins og ekki liggi fyrir hvenær hún taki það fyrir. Og þessi dómur varðar grundvallar dómstig og skipan þess í landinu. En einmitt líka vegna þess að túlkun þessa dóms hefur verið á reiki og eins og háttu þetta þingmanni kunnugt þá hafa sérfræðingar ekki verið sammála um það. Hvernig að túlka þennan dóm? Og þar á forsætisráðherra við hvort dómurinn varði þá fjóra dómara sem ekki voru í hópi þeirra 15 efstu á lista hæfnisnefndar en aðrir haldi því fram að málið varði alla 15 dómarana. Formaður Viðreisnar gaf ekki mikið fyrir svör forsætisráðherra. Mér finnst þetta mál vera dæmigert fyrir ríkisstjórnar, það er vera bíð eftir því að Sjálfstæðisflokkurinn leysi úr sínum innanflokks átökum við það hver á að vera dómsmálaráðherra núna á næstunni. Þetta er nefnilega ekki eins einfalt og háttvirtu þingmaður vill vera láta. Túlkun dómsins deilum háð, segir forsætisráðherra, og taki efri deild ákvörðunum að taka máli fyrir, geti það tekið alltaf 2 ár. Já, þetta var á Alþingi nú síðdegis og hér erum við enn þó þingfundi sér reyndar nýlokið, en það stendur mikið til hér á Alþingi vegna þess að samkvæmt starfsáætlun er þingfrestun þann 5. júní næstkomandi, en áður en að henni kemur þá þarf að afgreiða hér fjölmörg mál liggja á borði ríkisstjórnarinnar hjá fjármálaráðherra eru það meðal annars þjóðarsjóður og fjármála áætlun til næstu 5 ára. Nú það er innflutningur hráu kjöti og eggjum, það er frumvarp um fiskeldi, það eru mál sem tengjast Seðlabankanum fyrir svo utan hinn fræga þriðja orkupakka sem þó nýtur víðtæks stuðnings hér á Alþingi og svo er það mál frá stjórnarandstöðunni. En hér erum við komin með þann sem að stjórnar fundum Alþingi, Steingrímur J. Sigfússon, forseti Alþingis. Já, hvernig ætlaði að fara því að ná þessu? Já, við gerum okkar besta og þetta lítur svo sem ágætlega út, þannig laga séð. Við vorum í dag að klára til nefndar síðustu stjórnarfrumvarpin sem að lögð voru fram fyrir tilskilin frest 1. apríl og starfið hefur gengið ágætlega en vissulega er það rétt að pakkin er nokkuð stór sem er fyrir framan okkur og svo má auðvitað benda á að umfangið er alltaf heldur að aukast hér í störfunum. Það er ekkit mjög langt síðan að það þótti tíðindu sæta ef þingskjöl urðu 1000 á heilu þingi en í dag voru þau að sleikja 1400 svo dæmi sér tekið. En hver verða þínum að þingstu málin og þessu fram að þingfrestum? Já, þingstu og stæstu, þetta er fjármála áætlunin stórt mál á hverjum tíma, heldar endur skoðan á lögum um fiskeldi sem lengi er búið að bíða eftir, nútíma lögjum um það. Seðlabankamálin, nú orkupakkin, hann samanstendur á 4 þingmálum, þannig að hann er auðvitað stór fyrir nú utan að kunna að vera eitthvað deildur og svo framvís. Ég ætla ekkit í getgátur það hvaða mál munu taka mestan tíma, það kemur bara í ljós en við gerum okkar besta og ég er svona þokkalega bjartsýnn á að við munum klára þetta leiti viku af júní. Hvað með mál frá stjórnarandstöðunni, þau hluta líka að bíða? Já, það eru allmörg mál eins og kallað er virk í nefndum. Ég fór yfir það í morgun með forstöðumann nefndasviðs og
Yfir 100 mál eru í virkri vinnu inn í þingnefndunum og þar af eitthvað 35-40 þingmannamál, ekki öll frá stjórnarandstöðu en mál sem þingmenn flytja. Þannig þú ert bjartsýnn á að þetta takist. Ég verð það þannig að það kemur í ljós, já. Takk fyrir það, Steingrímur J. Sigfússon. Við höldum að sjálfsögðu áfram af því að fylgjast með störfum hér á Alþingi. Á morgun er það Guðlaugur Þór Þórðarson, utanríkisráðherra, sem ætlar að flytja þinginu skýrslu sínum utanríkismál og síðan fara fram umræður hana sem við fylgjumst að sjálfsögðu með. En ætlum að segja þetta gott í bili hérna frá Alþingi. Takk fyrir það, Jóhanna Vigdís og Steingrímur. Stjórnmálaskynendur á Spáni gera ráð fyrir löngum stjórnarmyndunar viðræðum eftir þingkosningar þar í landi í gær. Engin flokkur fékk nægilegt fylgi til að geta mynda stjórn án aðstoðar annarra en Pedro Sánchez, forsætisráðherra og sósialistaflokkur hans, fengu þó mest fylgi. Spánverjar ganga næst að kjörborðinu 27. maí þegar að kosið verið til bæjar og sveitarstjórna og héraðsstjórna og Evrópuþingsins. Ólíklegt þykir að ný stjórn verði mynduð fyrir þann tíma. Skólastjórnandi og foreldrar á Akureyri furða sig á stefnuleysi í skólamálum. Tryggja á börnum leikskólapláss í haust með færanlegum kennslustofum en framtíðar uppbygging Lundarskóla bíður. Dagvistunarmál voru í brennidepli fyrir síðustu kosningar og aðalmarkmið meiri hlutans að brúa bil milli fæðingarorlofs og leikskóla. Nýr leikskóli Rísvík Glerárskóla á næstu tveimur árum. Í fjárhagsáætlun einnig gert ráð fyrir 440 milljónum í stækkun Lundarskóla og viðbyggingu leikskóla sem hefur verið á plani frá 1974 að sögn skólastjórans sem fundaði með Akureyrarbæ í vetur. Þar var kynnt fyrir mér hugmynd að nýjum sal og í framtíðinni á leikskóla sem búið var að gróftekna og leist okkur bara mjög vel á það. Enda ber húsnæðið ekki núverandi fjölda nemenda og starfsfólks. En skjótt skipast veður í lofti vegna lokunar 5 ára deildar við Glerárskóla vantar skyndilega leikskólapláss í bænum. Til að bregðast við á að setja 2 færanlegar kennslustofur við leikskólan Lundarsel hér á lóð Lundarskóla svo að öll 17 mánaða börn komist að í haust. Verkið hefur verið boðið út og er áætlaður kostnaður 100 milljónir króna. Eftir því sem að ég kemst næst þá þýðir þetta að öllum framkvæmdum við Lundarskóla verði frestað óákveðin tíma. Hvað það þýðir veit ég svo sem ekki alveg en ég ger ekki ráð fyrir neinu hér næstu 10 árin allavega. Mér finnst það náttúrulega alveg afleitt. Elías segir að foreldrar hafi áhyggjur og þeir sem fréttastofa hefur rætt við furða sig á stefnuleysi. Barnafjölskyldum fjölgar í Lundahverfi og bærinn stækkar ört til suðurs með Naustahverfi og Hagahverfi en engar fjárfestingar í grunn eða leikskólum eru fyrirhugaðar á þessum svæðum að frátöldum færanlegu stofunum. Mér finnst kannski skorta á hvenna framtíðarsýn hvað við ætlum að gera, hvernig ætlum við að byggja upp í skólahverfunum og hvernig ætlum við að bregðast við ef að nemendum fjölgar á einum stað og svo framvegis. Óvenju gæfur mjaldur hefur verið að sniglast í kringum báta undan ströndum Norður Noregs undanfarið og þegar að sjómenn fóru að huga betur að hvalnum kom í ljós að belti var fest á hann. Þeim tókst að ná því af og þá kom í ljós að belti er rússneskt. Norskir sjávarlíffræðingar segja búnaðin líklega hugsaðan fyrir myndavél og mögulega hafi hvalurinn verið þjálfaður að vegum rússneska hersins. Rússar kannast ekki við það. Þeir hafi þjálfað mjaldra ára bil en kannast ekki við að hafa neina njósna mjaldra á sínum snærum. Kvikmyndahúsagesturinn heim allan greiti 147 milljarða íslenskra króna helgina fyrir að sjá ofurhitjamyndina Avengers Endgame. Starfsmaður Nexus segir að vinsældirnar megi meðalans að reykja til þess hve mennskar ofurhitjurnar séu í raun. Avengers Endgame sló aðsóknarmetum heim allan helgina, ekki bara í Bandaríkjunum. Myndin var aðsóknarmesta erlenda myndin á frumsýningarhelgi frá upphafi í Kína og hér á landi eru viðlíka viðtökur sjaldséðar. Samkvæmt upplýsingu frá Sambíónum seldust 30.400 miðar á myndina á þessari stærstu 5 daga frumsýningarhelgi frá upphafi. Þetta er upphæðin sem að kvikmyndahúsagestir heim allan vörðu til þess að sjá Avengers Endgame helgina. Þetta eru tæpir 147 milljarðar íslenska króna. Næstu vikur munum svo leiða í ljós hvort myndinni tekst að toppa hagnað aðsóknarmestu kvikmynda allra tíma, Avatar og Titanic. Open your eyes.
Avengers Endgame er 22. ofurhetjumyndin frá Marvel síðan Iron Man lifnaði fyrst við á hvíta tjaldinu árið 2009. Allar helstu ofurhetjur Marvel taka nú höndum saman gegn óvininum Thanosi. Avengers-myndirnar hafa náttúrulega notið mikilvæga gríðlega vinsælda, já. Og ég held að aðal ástæðan fyrir því eru ofurhetjurnar og hvaðar eru allar mennskar. Þetta eru allt saman, þú veist, hetjur sem við getum tengt við á einhverju leveli, einhverju yfirborði. Myndin er vel á þriðju klukkustund, 161 mínúta til að gæta nákvæmni. Áhyggjur af því að lengd myndarinnar myndi fæla bíógesti frá virðast hafa verið óþarfar og þau eru greinilega mörg sem vilja vita allt örlög Iron Man, Captain America, Black Widow, Hulk, þrumuguðsins Thors, Black Panther, Köngulóamannsins og allra hinna í síðustu Avengers myndinni. Ég er ekkert viss að Marvel Cinematic Universe muni endilega hætta með þessari mynd. Það muni ábyggilega halda áfram að mjólka kúnna með þessu. Og við hættum ekki með kastljósið. Hvað þarf að bjóða upp á í kvöld, Einar? Við ætlum að fá til okkar Bergþóru Þorkelsdóttur, forstjóra Vegagerðarinnar, til að ræða ýmislegt, til dæmis umdeildan samning Vegagerðarinnar við Björgun sem á að dýfka landa í höfnin. Höfnin er ennþá lokuð og hefur aldrei verið opnuð svona seint. Svo var það vandræði með nýja Herjólf, ríki fær hann ekki afhenda nema að borga milljarði viðbót. Hvað gerðist, ætlum við að spyrja. Svo er það öryggismálin. Vegagerðin setti gagnrýni fyrir það að hafa ekki lagað vegriðin á þessari hættulegu brú við Núpsvötn og eitt og annað, það er að mörg að taka hjá Vegagerðinni. Takk fyrir það, Einar. Og þá er það veðrið. Á morgun verður fremur hæg breytileg átt skýjað með köflum á Suður- og Vesturlandi og skúrir síðdegis en þurrt og víða bjart á Norður- og Austurlandi. Hiti verður víðast á bilinu 5-15 stig. Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem er veðurfræðingur kvöldsins og hann fer yfir þetta hér rétt á eftir. En íþróttafréttirnar eru í höndum Þorkels Gunnars Sigurbjörnssonar. Við skulum sjá það helsta sem að verður hjá honum. Reynslumikil fótboltakonur Val segir það enga tilviljun að kvennalið félagsins hafi unnið alla titla sem í boði voru í handbolta og körfubolta á nýafstæðinni leiktíð. Breiðablik ver Íslandsmeistaratitil sinn í fótbolta gangi spár eftir fyrir knattspyrnusumarið og hollendingar voru sigursælir á leikmannahátíð ensku úrvalsdeildana í fótbolta. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá er það í lokin helstu atriði fréttana hjá okkur. Maðurinn sem grunaður að hafa orðið hálfbróðu sínum að bana í Noregi var úrskurðaður í 4 vikna gæslu var það nú undir kvöld. Hann á að baki fjölda ofbeldisbrota hér á landi. Persónuvernd hafnaði í dag ósk lögmanns 4 þingmanna Miðflokksins frekari gagnaöflun í Klausturmálinu. Persónuvernd segist ekki mega afla upplýsinga frá fjármála og símafyrirtækjum vegna kvörtunar þingmannanna. 1200 flugferðum hefur verið aflýst í dag og í gær vegna verkfallsflugmanna SAS flugfélagsins. Samningaviðræður ganga illa. Nýjasta ofurhetjumyndin frá Marvel sló aðsóknarmetum allan heimum helgina áhorfendur greiddu samtals 147 milljarða íslenskar króna í aðgangseyri. Mjaldur sást undan ströndum Noregs helgina með belti sig miðjan. Norskir sjávarlíffræðingar segja hann líklega þjálfaðan af rússneska hernum. Rússar kannast ekki við að hafa njósna mjaldra á sínum snærum. Þessi eru að ljúka hjá okkur, næst eru íþróttir verið og kastljósir, svo eru fréttir útvarp og sjónvarp klukkan 10 í kvöld. Nýjar fréttir alltaf á rú.is, verðið sæl.